mayam aigi kano sengo nushida yam phadra adu mayam aisune thaba se yam pame buko adu thaba yam pame haraga ju thabam di leite adu ai hujik se kangsoi thongge tawbone mayam di kai mathen thongnarage dai hujik se kangsoi thongge ne yango thongdoriba kangsoi gi hapdoriba se napakpi pambi ani khang hawe buko adu sisu sagaladi sigidoini adu handak ningdam da sida khalak kallaga lehobagi maje moyani khakse hingjari ko adu miyoi baji pen banai de ko apambadi loi lei ko adu loina phango di yade natra loina phango haibadi yade ningthau su meitan wale ga hainei dana ko ahlaman singna adu ni tawrije adu aisu am thabadi am pame ko adu thaba leitabani na aina leijariba aina sujariba hingjariba aigi sinphamgi matungni ni ko mayamna loi leinari singse sunari singse adu aisu thabadi am pame adu thabamdi leite adu ai ngasi ji kangsoi thongge tawbone adu sigina pakpi se sirane ba khaleradi ko adu aisu jikse hektu oge mana se khra do aisu sum hapke nai je heambane ko phamdi leite leite diam di thaning jariba adu jaga asina maram oiraga thabamsu leitabaga hedegi do suraga nomaga saba haibasisu yamna mahawa mani ko ado thabam leitaba khoigidi yamna muzabado ko yam thaningi ado aigi leiba sinphamgi matung inani ko mayam hujik leinari singse ado ai sise loi hekta lage anogo dum chonghalage bako ade pambi je si ani khaksni phaphaeba simi ko pambi je to ado nusidak se smana yam kana phagale ado ai hujik hekpagi haibagi kitang kano tawsale yam somaga hazabane sisi kangsoi chadoine aise ado yone nusidrase tasingna hargadi yam thaningdaba kamalamani thajaningbadi yam thajaningi adu loina khoi mioibagi thungba apamba haibas loina phangodi yade natra aduna aisida khara aina hona jaraga thajaba amani khaktune ba aina sum yamda haijaningi je ujaningi je share tawjari se ko aduga sigi chandramukhi se yone pambi je sim khatang hauri ne ba ko ado mana ji dem te phanbada loire aduga satpadi ama khatang satpa ko tawise aigi mayam aigi balcony se some update tawjaning bodo ngasidi ko aduga sisina sanare ne aina light thamai sum katpa matamda sum langthokhiba marudei sum jongkhalai ne ba ko si sanare je ada thonju tholi yang phajadra mayam ada sine gi somdana ko ai si yendem se khoi naunu bi thokpa madagi dum lawgi badagi hujik si amna phare ba ko yam phagale yendem se ado hauji phauti khangge yam phare kalen la kana ri sigidra ana ya wajabado smain tawe yam di thaning jaba ko aise ado aduna haise loina thungodi yadi ko mioi basina tra anu sigi laisi yam phagale adu chandramukhi si yam sali mem ko yam sali yam phagale daina se sida asana kano se kana malika hina bado malika do so malika si yam na pongkhalaga sagale e ko aduga aprajita ga malika ga puna thajamina bane buko amain tawraga hauri mayam ko aduna khoi subu nomba lepa leproisi haidare ko isagin thajaraga hekjabasina khwaidagi phabadi oirini aduga yamdi pamjaba ju thabaje ko aduna Penthokpa khaga tamse khoi Penthokpa haibasina khoi gidi mioiban khoi gidi yamna maruiba changdiadrabane aduna khoi aina leijariba se su aina hingjariba se Penthokjara hingjari ne haidare adudi adani mayam wari sam sangdokre